Khazani tahutai buhuksong norokno jotonno adibor kahamni khaksangma tei hambaya pharui noroni bwskango thaisa thaini ang tini kok sana bagui social media o ma phaika ingkai balai kheno kha dumani kha tongthokya kha samani kok tini ang sadharon kaisa civil society kaisa common borok ongoi সাধারণ বরংনি থানে কাম খাইনে হনে অংখরই আনি সাকাও মিডিয়া তেইনি নিকো কাইসা কইসো পলিটিক্যাল পার্টি নি মাফিয়া গ্যাং রক সব সময় ন বরক আনি সামুনো কেবেঙ্গি দङ দেরারনানি সিক্রি চক্র বুনা তকনা আমহাইকে বরক সব সময় ন নাঙ্গি দংমানি সালসা কেবেঙ্গি সালনैनि बिसिं सालसा केबेंया बरक ani ugulogo nangai tongo salsa kebengya ani ugulogo kisuta mafia tei kisuta media mafia tei kisu political party rok borok ani ugulogo 24 hour nangai tongmani borok no nugo ingka ang sadharon borok common man ang kuno political person politics ni borok buya tangai ano ani ugulogo askai borok nangkha ang siya জনগণ সাইমানাই কাইসা সামুং খাইনানি সামুং খাইনানি টাইম নাংবলে মাই মাইরাংসা খুরিখাই আবনো খপসা বাই মাইরাংসা মাইলে দাইমেয়া yak mosomsa kaise mairangni maino sungma pairiu nge bahaikai norok asuk kisafan ko samung khaina riya ano kebeng mang tong belaikhano khadumani belaikhano bukha tong thogya tini ang ani bororok saratir pra ganangai tei korei nok korei masaya manangya obohai ingui tongo hingke tini ani chaitok mungbai ang bongno bahaike mokol phunungnani ব্যবসা খাইnan lama phunungnani kisa misa subai borongni basic rights basic requirement no bongni sakao ririnani amon bagai bahaike jeng full as a whole Triprasa 15 lakh society no ang kisa misa ani fan bai ani chuk tuike bongno elevate khlainani thangai tongmani jorao tini asaka kebengmung aboni bagino balaikano kha dukhu mankha miya ni je incident miya 9 jona hangkai borok sakao tei bad baki 20-30 jona hangkai tolao bongni gunda mafia ka team phaika borok buna tokna ano buna tokna bagino phaimani ingkai sini team tongslapka ingkai sini police rok phaika kok kahamgai no peaceful to kok salaika ingkai o je cherai rok phaine rok ingkai borok belaikhano bagrumui tongo mane asakai boroni kuno self respect kre okarono respect kre tei borok okarono kok khnama kre kok borok kajang kok sanane kuno lama kre amo hai unethical unelement borok miya je borok sano akromon khaina phaine rok ingkai tirpa hastini joto lukorokno koyo joto no peaceful maintain khai tongdi Triprasa thangsanai Triprasa no jidongnai sini buskango sini shotrule sini khangrai roksei sini shotru sung Triprasa kisingo mo haikai samung kebo phano khaimia party sara society o kebo phan samung khaimia amo hai kono constitution kono article to tong Indian constitution to tong je sadharon borok bo khoroksa saisung borok bo ongkhoroi social system ongkhoroi samung tangmaya amo hai constitution to tong Indian constitution ang nugya kho phiaba tini Triprasa ni bisingo no Triprasa ngai ang khoroksa social system o samung tangthani ani thane fake allegation ani poro fake allegation ano ani samung bondo khaina bagai phayo domki homki amo hai phayo ani kwbangma public rokno henosta penosta khlai butok khlaio tei kwbangma jaga ani angbai je samung khaina jongno attack amo hai je social system asaka hamya aborno jeng thik khainan bagai masai tolainai buskango election tebo gunda mafia unethical element rok borokni tomung tebo kotor khai nukjaknai
gabon bagai tiprasa sara tirpani tiprasa joton hojak tongdi kaham kereng tongdi sakham tongdi mokol khlogui tongdi tei bokhabawan sukdi sing tamo khainai 76 bosoro tirpra hao sing tirpra je government ni je tribunal tei nini political party ni je phandrok sing yasak sokmai ani ngai tini sini birman kamajak tini sini pokopalo birman nangjak 76 bosoro sing communal phaisinggi thang tongmani kok gabono oroni hoite sing bahai ke yoknani aboni kaida hoise ang samung tang tongmani gano poro kaisa attack kasumani kebing mani kuplo ngai joto tibra saruno koinai kamirogo omohai unethical element hamia samung tangnai buino derarenai buini property damage khainai lutpat khainai amohai bororokno sing bising list makarinai sing borokno list karibui peacefully bongno sing bujoknai erpore peacefully bujogoi borok mania hingke sing bongni uporo sing sadharon jonogon sing action mananai abohai hingkai sing jotono alert ma tongnai tirpahani joto lokorok sing thanjam ma tongnai sing nugui tongo 76 bosor romoi tirpahao mungsangya tini bo koto সরকার থাও কত সরকার ফে বুরুং নেতা মন্ত্রী চালায়ো লামানি রাং চালায়ো পারানি রেগানি রাং চালায়ো আমো হাইকাই নকনি লেটিননি রাং চালায়ো বরিসুক বুরানি পেনশননি রাং চালায়ো মংসা ডেভেলপমেন্ট কरै তৈ কरै নক কरै হুক কरै মাই কरै বাগান কरै জাগা কरै প্রহাও মুংসাংয়া তিনি bo koto সরকার থাও কত সরকার ফে বুরুং নেতা মন্ত্রী চালায়ো লামানি রাং চালায়ো পারানি রেগানি রাং চালায়ো আমো হাইকাই নকনি লেটিননি রাং চালায়ো বরিসুক বুরানি পেনশননি রাং চালায়ো মংসা ডেভেলপমেন্ট কरै তৈ কरै নক কरै হুক কरै মাই কरै বাগান কरै জাগা কरै বাই বুলাইনানি kaisa lama ngai tongo tei school kरै serarok ma poria nai pedi norok mononi simi sibari je lama o ar lama rombe kanjanpur jorok phainai pedi serai busa itokrop jak ma poria irni phadali baise borok toroi tongo nai din norok kebo khairok na kरै aboro no kebo news ti sanai bo kरै masaya manangya tei kosok mat nung tomar aboro kebo news ti sama kरै bisojini boro samung hamya abono rotugoi kaisa kariwui bono tokrubnani bono social media hamya sanamnani abo simide norokni samung ba tebo kaham samung tongmule bisojini 20 ta bosoro bini samung busuk bini size busuk bisojit busuk develop khaipeka wall ni kwbangma jagao bisojini samurok tamo aboro rotugdi norok tamo abo hamyao sini internal matter big busai walai mani kani kasara norok plum khai bihingni dige ba busai dige khanangai tebo dorbar kazari bihik busai kaglan pala haike khaidong manorok abo bamte sing tongbole buini no nukhungo hor phanangnai sing labor nai tongo ekmas sangkha sini timing go sing kok salaijak sing bong bairang relainai sini date mote sing auto relainai abo sini internet matter aro kani kasara norok tamni kebengba awon bagino buskang sallogo norno koyo amo hai kebeng mungrok ta phaidi norok sabu ba norok bo kaisa organization ang bo kaisa organization abon bagino jotono peaceful maintain khaima tongnai norok bo independently samung khaima kha ang bo independent samung khaima norok ni ko lamo ang thangya norok kasuya norok bo an lamo ta phaidi ano ta kasudi abon bagino ang to kaisa common people ang kaisa political person buya ga boy no koy busang sallogo amo haikai kasuo homkiribo domkiribo buna tokna sigri sokro khaikai sing tibrasalo lo bahya kaiman sinai noro gundani society simise tong sinai baki 15 lok borok khaisaya nang yakari je thibai sinai abode nai sing buini yak ni siyok na nang tabo sing thanjang gai buini yak go sing klai tongmani aroni hoite se sing yok na ni bagai wansuk thai
tei mungsaya sini lama sini nahar mungto buini yakni yognani abono systematically जों road khlaising borno elevate khaina nangnai abo kono party ba political system bai thangai जों yognani kono lama kroi buskango te discussion nangnai norok jotono kaham korang dori tirba hasteni joto lukurok noroni bagi suribo joto kaham korang dondi jara tini hamya saya usringkholong tonai borok kahamung thong bongni bobishot tongo bobishot te kahamungai borok kahamungai busai borok common borok bai baksa hasi kusike samung tangmonat bagai te masaya manninge borok ni bagi bo ang suribo ang samung bo tangai thang tongo teruk teruk salja bai joto samung ang saisung tangmaya kabongmo financial problem crisis tongo abonorok imagine khaina de ang saisung borok baba hai samung tangai to enga abo bagi no norno joto no hambaya paro khakchang di khalok di wansugui Dr. Bishwajini kokbai tirpra haste ganangai lukorok khakchangma tondi samung teruk जों jotono yakbak sakai yagromlai samung tangnai tei जों obohai unethical somaj hamya tei buibai soprop jagai tongmani buibai kasik jagai tongmani a jagani जों yakna bagai yoknan bagai jotono phan thonai जों himlainai hinai goso kok sawaino jotono khulumka